Yayiziziyatha. Amen. Hallelujah. Amen. Five were wise and five were foolish. And the wise ones bathe ngexesha bebenakho ngalo baqokelela ioli. Nkosi yam. Bayigcina My Jesus. ngoba babengazi uba umyeni ababemlindile uyawufika ngaliphini ixesha, but baba neoli eyaneleyo, baqokelela i-oil so much ukuze bakwazi uba ibasustaine for ixesha abangalaziyo. Amen. Kuthiwa ezi ntombi zaziziziyatha zathabatha ioli ezazinakho ukuyithabatha nje kuphela. Lahamba ixesha, yaphela ioli kwiintombi ezaziziziyatha engekafiki phofu umyeni olindelweyo. Nkosi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Take strength from your happy moments. Take strength from your powerful moments with God. Amen. Thatha amandla kwelaa xesha uThixo ebenawe ngalo, yam. uwagcinele eli xesha lobunzima. Uthi ngexesha Nkosi yam. elinzima My uthi, Jesus. "Ndiyamazi uThixo Hallelujah. owandithwalayo." Hallelujah. Kwakungemnandi, Hallelujah. akungamandla am, kodwa ndizibone ndiwela kumaxesha agqithileyo, nakweli ndizawuwela. Hallelujah. Nalapha ndizawudlula. Thatha amandla nakubantu abakhe bancedwa nguThixo phambi kwakho. Hallelujah. Uthi xa wakwazi ukwenzela ubani inceba, uyawundikhetha ngoba nditheni na mna? Ngoba lithi izwi lakhe akangomkhethi wakusobana. Draw strength from the great moments noThixo. Amen. Count your blessings. Hallelujah. Hlala phantsi ngenye imini ukhe ubale apha ebubini nasentlungwini, ubale izinto ezintle uThixo akwenzele zona. Hallelujah. Uthi, "Oh Nkosi, kodwa wake waba nam." Yes, my God. Wake wandithwala, wake wandigcina. Khawujonge umntu endinguye namhlanje, ndandinjani ngalaa minyaka, ndandiphi kunyaka othile, kodwa jonga namhlanje ndinjani. Learn to count your blessings. Ingxaki yethu esidiscourageayo, mama uDlix, asikwazi ubala iintsikelelo zethu. Nkosi yam. Omnye umntu ugqitha engenazingalo, egqitha umntu ongqibayo ocelayo. Xa emjonga lo mntu ucelayo, akanazinga, uneengalo, unemilenze, ewe yona ishwabene, mhlawumbi akakwazi uhamba kakuhle, but lo ugqithayo akanazingalo. Haleluya. And lo uhleli phantsi unazo iingalo, ucela into kulo ungenazingalo ugqithayo. Bantakwethu, khawuthi naxa ubujonga ubomi ukucomparisha into yoba bangapha abalala ezikholbhethini zaseKomani ngobusika buka-2024, bangapha abantu abalala kwii-colbert zaseKomani, mna I still have a roof over my head. Amen. Nkosi yam. Khawubale mhlawumbi nakwintanga zakho. Uyabona, kumaxesha kudala mna ndandibala iintanga zam ezi-successful, ndithi obani bandogqitha, ndide ndibabize ngamagama ndindandifunda nabo, ndithi oVuyani Tokwana banemizi emikhulu, bavuse amakhaya abo, jonga mna ndiphi nobomi. Haleluya, haleluya. Amen. Ameni. Mna namhlanje ndifunde into yoba mandibala abanye abalimeleyo, ndithi bangaphi na, Nkosi yam, abalinyazwe zii-drugs nakule age ndikuyo, kodwa mna usandigcinile. Bangaphi na, Nkosi yam, abangenawo nomzi omnye, kodwa Nkosi undinike ne-RDP house yaseNewvale. Bendingubani na mna? Nkosi yam. Haleluya. Khawuye kubala aba bakogqithayo, bala aba sowubogqithile, ngoba unaba ubogqithileyo nawe. Amen. Bakhona abakogqithile, asilingane ebomini. Hallelujah. Ukuze ungathezeka amandla, bala aba basemva kwakho. Amen. Uthi, "Nkosi, obani jonga basabulaleka, kodwa mna undithwele, kodwa mna undigcinile. Bona obani bayisakala, kodwa mna ndinguyelo ndisemile." Haleluya, ameni, haleluya. Khawube nokufunda imizuzu namathuba. Obulungisa bukaThixo ebomini bakho. Ungapheleli nje kuthini imihla yomntu mifutshane izele izinkathazo. Khangela apha ezinkathazweni. Kuba kokuphi okulungileyo? Nkosi yam. Kokuphi okulungileyo? Ngoba lo utshoyo uthe yena ke mna ndiyazi umhlawuleli wam uyaphila, ndisaya kumbona. So thina siphelelwa kule vesi ithi imihla yomntu izele ezinkathazo. Yithi apha ezinkathazweni ujonge uba kuphini ukulunga kukaThixo, ngoba kukhona ukulunga kukaThixo nalapha ezinkathazweni zemihla yobomi bethu. Kukhona ukulunga kukaThixo, kukhona ukulunga kukaThixo, and ukulunga akuzuza ngendlela efanayo ukuthi sonke, but imihla yomntu ayifani apha ebomini naxa kunzima, but kukhona ukulunga kukaThixo. Hallelujah. Kukhona ukulunga kukaThixo. Xa ndizijonga kwiminyaka egqithileyo andifani, just nje ukutshintsha kwe-facial appearance yomntu akufani. Amen. Haleluya, ameni, haleluya. And xa ujonga ubulungisa bukaThixo uyawubona into yobana man kwezinye iimeko naxa kubuhlungu nje kwelinye icala kuya kusiba kuhle. Hallelujah. Ana wena ndivana. Xa ujonga itrend yobomi, xa ujonga amahlandinyuko obomi nobunzima nako konke, kwelinye icala apha ebudlelwaneni bomntu noThixo kuya kusiba kuhle ukuthi uphole naxa lo umzimba uyawusonakala. Haleluya. Amen. Haleluya. Naxa esi sakhiwo sidilizwa, Nkosi. siyasibona kabanzi into yoba yazi sinesakhiwo Oh yes. Hallelujah. ngaphaya esingakhiwanga Hallelujah. ngazandla zabantu. Glory to Kuya Jesus. kusiba ngcono in our spirits, even though lo mzimba uyawusonakala, apha emiphefumlweni yethu kuya kusiba kuhle. Hallelujah. Siyasikhula ebulumkweni nasebudlelwaneni bethu noThixo. Kuya naxa kungathi kuya kusonakala, xa kujongwa ngeliso lenyama siyasiguga sisonakala, but ekugqibeleni kuya kusiba kuhle with our souls. We are being refreshed in our souls. Hallelujah. Siyahlaziyeka emiphefumlweni, siba nolwazi esasikade singenalo kuqala, siba namava nobulumko bobomi, siyakwazi nokunceda omnye umntu ngamava uThixo asigqithise kuwo obomi. Ameni. Ninganikezeli bantakwethu ebomini, ningamncami uThixo, ningabuncami ubomi, ningalilahli ithemba ngenxa yobunzima bethutyana. Bakhona abantu abake bagqithe ebunzimeni, banikezela kubunzima abagqitha kubo, balilahla ithemba, banikezela, lavela ithemba okanye yavela imihla yovuyo bangakwazi ukuvuka. Nkosi yam. Ngenxa yoba bathe ngelaa xesha lobunzima banikezela. Yabona abantu aba-hopeless. Amen. Bakhona abantu aba-hopeless ebomini, uxa mjonga ufumanisa uba yazi lo mntu akanathemba. Amen. Amen. Lo mntu akana-direction. Xa ubajonga aba bantu baye baba-trapped kwi-moment of